Bânnè apet-lepet. Saya pak-repaknya mengantar jemaah umroh menunaikan ibadah haji. Ah, bârâmma? Ibadah apa? Ibadah umroh. Ya, menunaikan ibadah umroh. Semoga dan semoga selamat sampai di tujuan. Mangkat Bungkol, mulai Bungkol. Siap makan dulu. Oke, bosku. Terima kasih. Ini, bosku. Lagi makan nih, bosku. Ini jempolnya. Makan, Bos. Lapar, Bos. Pe kultung, Bos. Kol dua. Kol dua, Bos. Ini pemainnya Sakageni nih, Bos. Sakageni, Bina. Bina, geng, Bos. Gella' sè pusing angin apa ini pemain Sakageni. Abu isi terus jaringan lama. Kalau ini bininya ini, ini bininya ini. Apa napa, apa nawa ado? Coklat. Iya. Tendri kuat dah. Mungkin ada orang kenal sama ini. Ini dari dulu dicari ini. Ini buron nih, buronan. Kiri, kiri, kiri. Pada BPJS. Ini, kalau ini viral dulu, guys. Ini viral dulu. Ini pernah makan kambing satu. Diuntal mata tapi. Woi, mati teran kok, woi. Lu balik kiri ke sampah. Sombong, Mas Ayu. Kok mon nonton sini korkes. Kasih ni kulo dro. Telepon. Iya, kan lagi, Bang. Mau ditaruh mama, mama, mama. Apa, Cok? Ada seharian, Bang, taruh. Taruh kami keluar. Mandiri. Tengah ada gini. Iya. Kok noro' jadi siapa? Pernah noro' jadi. Anu jadi tanya. Ini hari kan neng rumah lah. Ini ke rumah. Aku udah rumah lah. Ya, lagi dia dan terus pentol lagi, jai mi umi. Makanya tanya HP, Kak. Kok dia tak HP jadi cuban, mana kok kamera nak muka? Ini nyari lain, kok. Harinya, banyak ek, ek, ek. Demo tuh nyemesu. Iya, mon kamera lah keluar nepi, mon, ya. Ek, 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 kah? Ek, ek, dah. Ya. Ibu nak pulung dina coba nih bini Rizka. Oke, guys. Sambung desa. Ini pernah buron di Sakageni nih, guys. Apa buron mungkin? Buron Sakageni. Ngamuk, ngamuk. Ini dulu pernah makan kambing ini. Kambing tak saya beli, yuk. Di Utal Metta ini. Kamera, kamera lah. Mayu. Awacan macanan 20.000. Awa. Iya. Kurang kena zen mellè di 240. Masuk ke YouTube. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Iya, tepak jadi. Waluhu wa akhirahu. Walahu. Walahu, walahu. Walahu, walahu. Main HP, main HP, Pak. Reka ada iya tanah. Ini pasal budhe. Oh, enggak bongkar lagi, angkat lagi, enggak asal bodoh, serius, di saat cerita. Wah, di saat bagian watuan ini. Ai, jadi nagi watuan. Biasa sentak jadi. Sentak ke betam lain. Ring apa kok mata ambu? Silakan. Mula, guys. Kenyang, guys. Abi jadi nangis. Entah ya, Abi. Maka sabda Nabi, "Berhentilah sebelum kenyang." Innallaha ma'as sabirin. Innallaha ma'as sabirin. Mon ki ngerempeng nih. Mon duwâna orèng ngakan dâri malè. Salamun ala Nabi alamin. Bismillahi. Tawakkaltu ala Allah. Isbek, maaf. Isbek, maaf. Salamun ala Nabi alamin. Hajar, Bos. Aku yang lu ya. Kanya tingkok lo kok kecopok le. Nyalè jârèya. Empiyan soalnya nyalè kira kebini 12 miki, ko mongko pahake. Iya, pahake kepasina. Kini kenyaman weduwene ko mongko. Cok ngidi ngagi. Kori balik saya ada labot lebot ya dan muko wah dadakan. Otang kandung kena. Ghellâ' polè, Lè', dhâri saka ghânètong na wa' ghi' sè final. Ajar, wo. Jhâ' ghânètong na penyiar sè final, wa'. Ta' bisa baca R aja. Iya, pada mengko. Siapa ya? Sè saka ghânè. Sè putih ada? Lagi bebas? Ada lah. Habis. Oh. Jadi makan kaki lah, aku mendaki gitu. Emma, penonton-penonton emang tadi. Apa lampu lagi lu, desa, guru, apa sih, the best? Lah, iya, mau nyarinya. Iya, elang-elang, belum. Iya, pada telur 10, iya, bodoh. Iya. Hah? Kaki, Rifki, nako, miser. Lah, kuatnya dok patok dia. Jadi kan lah dok patok.